Kosong na titol, amat meuangén, amat reuneng. Meunan meuteumé titol teungku mantong seupele, mantong seupele. Kadang-kadang seuring tameu'en batée ka teuntée jeuet amat ék nam. Di sampéng tameu'en batée na tateumbong lom, ka teuntée jeuet amat ék soh. Meunyoe seumpat beulakunan nyang lagée nyan, sampoe geutanyoe almarhum sunggoh susah Khalifah Tahlil Samadiyah. Bila hana beulaku meu'en soh dalam huköm Islam, teupaksa geulanjut, "Allahumma ij'al wa ausil sawaba zalika khususan ila ruhin Teungku Amat Ék Soh bin Teungku Ék Nam fil kubur." Meunyoe seumpat geuseubut nan arwah, musibah ureuëng baca doa teungku. Hana treb lé Samadiyah ka trok Ali bèk galakée meu'ah teuntang keukurangan di bidang apapun. Bahkan neuucapkan terima kasih yang telah didoakan kepada almarhum. Dan tameulakée bak Allah beugeupasoe bak teumpat nyang layak dalam, tameulakée bak Allah beugeupasoe dalam syeuruga Jannatun Naim. Nyan meunyoe ahli bait tasawuf. Nyoe apa doa geumeunoe laju. Tameulakée keupada almarhum beugeupasoe bak teumpat nyang layak di sisi Allah, yaitu dalam neuraka Jahannam bak keumama binan. Nyang peureulée peugah, mari sama-sama geutanyoe jaga nama baik, supaya aneuk cucoe mudah meuteumé iéleumé. Selanjutnya, tak lupa pula kepada seorang pemuda Padang Pasir yang gagah dan berani di dalam membela agama Islam, yang bertitel sebagai Habibullah dan yang berpangkat sebagai Rasulullah. Rambutnya cantik bukan keriting, badannya jenjang bukannya langsing, hidupnya terima walaupun miskin. Kalau lagée tanyoe gadoh teumeunak Alwi Qasim. Siapakah beliau? Yaitu Junjungan Islam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah di dalam mengikuti jejak Rasulullah. Dan kepada al dan sahabat beliau, dan tak lupa pula kepada tabi'in tabi'in dan kepada ulama mutaqaddimin dan kepada ulama mutaakhirin, dan juga kepada ulama yang muktabar yang rasa patut sebagai cahaya udeb geutanyoe. Selanjutnya, kata-kata ikraman kamoe, terutama kepada gurée kamoe nyang ka lheueh susah payah, neumeureudoh ridah, neumeureuoh abak neupeureuloh, neudidik dan neubina ulôn tuan. Sampoe ulôn dari hana muphom, sampoe ulôn nyoe ka tampil nyang lagée nyoe rupa. Meunyoe iéleumé gurée dilakée bayeue, hase buleuen pukon limo. Meunyoe iéleumé gurée dipeuutang, hase blang payah peugala. Walau neupreh dua kapanen, hase péng tabileueng rupiah. Syukur alhamdulillah keupada gurée kamoe nyang hana neulakée imbalan seukeucil apapun bak kamoe. Nyang neuharab balasan Allah seumata-mata. Kamoe seulaku murit nyang meugadée, kamoe lakée bak Allah peumudah jalan donya dan akhirat. Keupada gurée kamoe, beuseulamat iman tatkala sakratul maut, ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya kata-kata takzim dari kamoe, terutama keupada gurée kamoe nyang na di teumpat nyoe, nyang istimewa keupada po teumpat nyoe. Nyang barokon neupreh-preh keudatangan kamoe, nyang barokon dalam impian, nyang barokon dalam khayalan. Mari sama-sama geutanyoe, mari sama-sama geutanyoe saksikan. Bacut ulôn tuan lakée, bacut ulôn tuan gadôh. Bila na teudapat keujanggalan, keusilapan dan keubodohan kamoe di bidang apapun maupun seuragam kamoe, siploh jaroe di ateueh ulée kamoe lakée meuáh beurayeuk. Siploh jaroe di ateueh ulée kamoe lakée meuáh beurayeuk that, harab neumaklum nyang beuseungatan. Kareuna gampông di kamoe lam glé dawa ngon paké ka keuh biasa. Yasan badan kurang ngon kudée, keunong duroe awé ngon duroe kumba. Keureuja tiep uroe man ban geukawe, saingan sabe tok ngon buah. Nibak saát nyoe kamoe meudike, malée that até iéleumé hana. Walau Nabi, salamun alaik. Ya Rasul, salamun alaik. Ya Habib, salamun alaik. Salawatullah.